om ding ka cih hi mah hi ven. Ka lungsim ah om in ahi a, tu teng pen i galvai in hong phawng lua mahmah in. Maw, siate zong a tua peuh tana buai su tana ci uh leh, a gal dang bel Russia khawng, Ukraine khawng kibuaipih lo in, a Israel taktak ung nawkte kiom thei pha nawn mel lo in. Ei a dinga i gam i lei mah banga i ngaihsut kei hi in, Israel-te pen bang bang hi zong i gup cita i gup kei hi in mah tawh, Lai Siangtho cih dan mah in tua tawh kisai tawm khat zong gen ning in. In ci a dam le mai kal bel kei khual va zin ning in maw. Ka kal kik lam a bang ci ding hiam ci hi a, Pasuan tawh na kithuza nung mate. In mai lam a zom toto ni in a, lungdam ei. Tuni in a, Lai Siangtho mun khat hong sim masa ning in a, tua tawh kituak in a, tu lai thupiang pawlkhat ka lungsim a om bang gen suk pong ning aw. Late nambat 121 ta hong sim suk ning ei, tang 1 panin a tang 4 dong hong sim ning aw. Keimah in mualtung lam ka en to hi, keima huhna koi lai pan hong pai ding ahi hiam? Van le lei a bawl Topa kiang panin keimah huhna hong pai hi. Amah in ka khe talsak lo ding a, kei hong kempa lusu lo ding hi. En un, Israel a kempa lusu lo a zong ihmu lo hi. Tang 4-na hi maw, i deih phadeuh. En un, Israel a kempa lusu lo a zong ihmu lo hi. I simkhiat Pasian kammal Topan ei mimal a dingin Topan a thakin thupha hong piaksak ta hen. Lungdam ei. Tuteng Israel thu gen ning. Israel thu ka gen ning teh ka kisuan mahmah khat. Ka kisuan mahmah khat cih takteh, nidang a Sia Lian Khup a dam lai a, i khawk siapa a dam lai a, min bel bang a cinam thei kei, ka khuapihte hon min pen Israel siapa a ci pong maw kai ve. Amah Israel te a tangthu pen a man zong, news na ngai den ai cia radio khawng, tu laitak Israel te le tuate, tuate hi den kei ve thu a gen nak le maw. A na mian ce mahmah khat hi gige maw kai maw. Taren khawng a na thei mahmah khat hi in. Aw, ka theihtheih ciang siapa pen na maimai het kei ei, na khet mi mahmah ei, bangci ding ia, thupiang tulai thuthang tawh maw, na ton mahmah ei cih khat phawk mahmah ei. Ina, screen share hong hih ning ina, send pi ding le. A kian thei hiam? Lungdam ei. Tu laitaka Israel a simte gam khat le gam khat kido cih bang hi lo maw. Hih Hamas a cih migilo bangci ding ia, thautawi kipawlna khat, a diakin a Palestine mite, Muslim te a gum, nidanga ISIS i cih maw, ISIS i cih te dana a phuaih khat hi. Gentehna in ah, Kawlgam le India kido, Kawlgam le Sen kido cih bang hi loin, tua hih Palestine i cih pen kuate hi a, koi banga piang hiam cih hi Hamas te pen 1987 a kipan a kiphuan hih thautawi nam khat hi cih tua gen masa nuam hang ei. In hihten amau kuate, kua biakna hi a, kua um pen hiam cih leh Muslim te bulphu a, Muslim upna, Muslim biakna bulphu a kipan te hi in ah, hih i gen ma in ah, hih tangthu teng i gen suk ma in ah, 1973 kum in ah, hih Israel gam pen a kima ahi Muslimte, Syria gam le Egypt gamte deihtaka na sim ngei ahi ve. A sim nga Jubilee tak ciang nga tua thu hong piang October ni 7 tua thu hong piang, tua ma in ah tangthu om, tangthu khat om lai. Hih pen bang Jubilee hiam cih leh Yom Kippur ci-in amau. Tua pen tua ka ngaihsutte ei Khuado hi ve aw, i Zomite Khuado hi ve. Hih pen amau, Siampi Laibu a lian 16 a neu 32 pan nong sim thei uh dia guai, hehpihna tawh khat hong kitangzangsak sin vua. Siampi Laibu 16 a neu 32 pan 34 dong sim leng maw. Tua sung tengah a khiatna om ve aw tua maw. Siampi Laibu bangzah na sia? 16, 32 pan sim ni maw. 16, 32 pan. Ok. A pa tanga siampi dingin sathau a kinilh a ki-ap siampipa in kilemna bawlin a siangtho saiha dial puante silh ding hi. Amah in biakbuk siansuahna bawlin kikhopna buk le biakna namtau siansuah dinga, siampite le mihonte khempeuh adingin kilemna a bawl ding hi. Simzom lai di. 34na i deih bulpe hi lai e. Hih pen Israel mite adingin amau khelhnate khempeuh hangin kum khatin khatvei kilemna a kibawlsak theih nadingin note adingin a om tawntung ngeina kip khat hi ding hi, a ci hi. Topa in amah thupiak bangin Moses a gamta hi. Lungdam ei. Israel ten kum khat a khatvei, hih tengah Day of Atonement ci-in ah mawh maisak nadinga mawhna khelhna teng thum a biakpiakna a piak ni nung kala a man ahi ve. Sani ni a man maw, Nipi ni a a man ding. Inn lamah na thei lai na um, hih tengah bel nupite pawl zong tumah ven lei tawh tana thei kha ven cin. Ka pa pen Sazang ah siampu ang pai zel ahi ve. Mangbawk ten tung veu ngin maw. Kei bang zui thei zel. In nupi bang bel thei khai numing, a dang ten bel thei kei zongin a maw. Tua lian ahi ve, kum khat a khatvei. Siam inn sung pi thoih ci hangin maw. Tua dinga Pasian in Moses tungah a vaikhak a innkuan a kum khat a khatvei kithoihna bawl. Hih ah nusuan zongin bel thei khai num ven maw. Nusuante keng. Sazang ka neu a ka pai cilna, ka pa zui, tulpi zui dang pai hi zen vengin. Neu theih peuhmah lai vengin. Ka ngaihsut teh, hih pen phawk peuhmah kai ve, hih Lai Siangtho ka simkhak teh maw. Siampite in ah, Israelte siampi bel Levi mite hi in ah. Tua ten ah a mi namte ading kum khat a khatvei bek ahi ve hih a bawl. Inn sungpi kithoih maw, kum khat a khatvei bek a kithoih ahi ve. Tua dinga kithoih in ah, a Lai Siangtho Manglai pawlkhat ka sim bang teh, tua tungtawn in ah amau mai kum ah bangci ding, mai kum ah i cidam ding maw, bangci ding cih pen a etna ahi ve. I Khuado bang teh, papiten Khuado i gawh zawh tak ciangah a sa sin in ah, ei, kum hoih in cei kum tua cin tei cih gen thei se ven maw. Tua phawk peuhmah kai ven. Tua tawh kibangsa peuhmah hi. Tua a bawl kum, tua a bawl hun ahi ve. Nungkal a Israel ta ding a hi Yom Kippur pawi a bawl zawh lian a, amau nuam taka a om hithiat laitaka lawmte in ah tua Hamas a kicite in ah va sim ahi ve. Tua pen amau kum khat a khat vei bek pawi a bawl, Khuado pawi. Den a i cih dan a innsungpi kithoih, Pasian kianga mawhmaisak a bawl hun maw. In a mawhna teng khempeuh siampi pan a biakpiakna piaksak tua hun hi cih tua hi. Yom Kippur zak ngei zel vengin bang a deihna hia na cih khak uh le maw, tua tawh kisai gen hi a ngei. In ah hih 73 kum a gal kisimna teng hi maw, hih teng hih Egypt lam pan a Egypt gamgi teng a kisim. Zan khawng in ah Egypt pen hih ciangciang ahi ve. Den takte gamlim hong lak lai ding ei maw. Hih Arab gam hi in ah, tua takte hi a, a tunga koih to ni, hih tengah Syria. Israel pen hih a tuipi om in ah, hih a tung pen ah, a tungah bang om hiam cih leh, hih a Syria om maw, a tung nisuahna la khat lamah Syria om in ah, tua a nisuahna lamah Jordan om in ah, Jordan in ah, a tawlamah cin in a tawlam nitumna lamah hih Egypt in a um cih gam ahi ve. Kum 50 zawh tak ciangah tua thu hong piang hi in ah, 73 kum October kha mah ahi ve, a Yom Kippur zawh lian mah hih ten a va vat leuleu ahi ve maw, hih Arab gam ten ah. Hi in ah, tu laitak a, tu laitak thupiang i mi pong hi a, hih teng maw, hih tua Gaza i cih tua Hamas te omna mun teng. Ei a bang Kawlgam bang genteh leng hih Kawlgam bup ahih leh, Kachin Pyine cih dan, hih Zakhai lam cih zaw ni maw, tuipi tawh kinaite hih tuipi pan a. Hi in ah, dang khat gen zaw ni. Hihte bang thu om lai hiam cih leh 1967 kum a Six Day Wars in ni guk sung gal na kituak ngei ahi ve hih. Israel ten maw, kua ngen in gal na sim hiam cih leh hih pen a kim a pam a om den a i cih gam teng gal a na nei mawk in na sim ahi ve. Ni guk sung ahi ve hih. 1967 kum maw. Teng a at kha lo ka hi a. Aw, hih teng bel a patna pa hong at kha hi zaw ngei, sorry mahmah. Israel i cih pen 1948 kum a kiphuan pan hi in ah, May kha 14 ni a lotlat zia ngah pan maw. The State of Israel pen May kha 48 ni a, ei sangin a nauh ciah zaw ve, Kawlgam in January hi ven maw, January ni 4 ni a lotlat zia ngah. Tua leh amau lotlat zia ngah ahih leh amau kuate kiang pan lotlat zia ngah hi na maw cih na phuai mah tawh. Amau zong eimau mah bangin ah hih tengah hong ngat ngeingai dingin a tangthu maw. Nidang pekpek lai-in ah Assyria te, Babylon te, Persia te, Greek te, Roma ten uk hi ci. Tua zawh tak ciangin ah hih tengah Ottoman Empire a cih ten uk hi ci hih. 1517, 1300 pan maw. 1300 panin. Nidang Topa Jesu hun lai-in a bel Romans ten uk maw. Tua takte Ottoman Empire ten a uk zawh tak ciangin ah Ottoman Empire i cihte pen a phualpi pen koi teng hiam cih leh tu laitak a Turkey teng ahi ve. Muslim te mah hi maw, Turkey teng. Tuate ukna teng hi in ah, hong gen ning in ah, hih pen amau i suahtak ni hi in ah, tua lai-a Ottoman Empire te a ukna sung teng hi zen ahi ve hih. A eng deuhdeuh teng maw, hih kum a, hih a nak en teng pen hih kum a uk, hih kum a a lak teng ahi ve. Roma Empire zawh a lal hi maw hihte. Tua zawh takteh, tua zawh takteh, tua hih Israel hih a panzawng teng pen British ten la ahi ve. British ten maw, 1924 pan 48 ciang British ten ukin, tuate kiang pana dena i cih lotlatzi a ngai ve, May kha 14 ni a. Tua pana Israel gam a om pan ahi ve. Hih bang ngaihsut leng Israel pen guai leitung piancil a om pah hi lo maw cih na phuai maw. En bel Lai Siangtho pa Abraham tungtawna Pasian in Canaan gam kong pia ding hi, ci-in Canaan gam luah dinga a piak, a kamciam hanga Canaan gamah a na teng khin om mai ve. Tua le kuate ahi nam? Tununga i gen Noah i a tate thum lakah hih lam a na paisuk Ham i suan le khakte zong a na om gige ve. Maw, Ham i suan le khakte zong a na om. Tua khit takteh Abraham in ta ong nei in ah, Ham i a suan le khakte Egypt lam a pai ci bang maw, mivom lamte. Abraham in ta ong nei leuleu in ah, a ta masa Ishmael suante zong hih teng a na teng ahi ve. Ishmael suan teng tua Arab gam teng i cihcih pen Ishmael suan. En bel ei theihna, ei Pasian thu um tenah Lai Siangtho tungtawn inah Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian ci a ven. A inntengnu tawh a neih a tapa tangthu mangngilh hi ve. A inntengnu tawh a neih a tapa zong na pung peuhmah inah, hih Arab gam, Muslim gam tengah amau a na kiphahsuk ahi ve, a na teng ahi ve. Tua hun laitaka tua teng hih a Palestine i cihcihte tua tengah a na om khin ahi ve. Hih Jacob i suan le khak, Joseph a sih zawh tak ciang Moses in hih lamah Egypt pana hih tengah a paipih hang, hih tengah mi a na om khin lua maw, mi a na teng khin lua. Tua teng a gen nuam hi hang e. Hih pen a British te a ukna teng a gen hi hang inah, Israel hong pianna tu laitaka, tua gal kidodote koi teng ahi na maw cih theih kei leh, hih pen Gaza i cih a state khat hi inah, hih tuipi gei pana hih lamah Israel, hih Israel hih lamah min cin maw, tua teng a gamlim a i muh theih nading tua ka deih mana hih gamlim kong ten hi ei. Bang hang hiam cih leh a thu bel zang ei ngai ding hi ve. Hamas te a cih tua ten simin cin, Hamas te koi teng hiam cih leh hih Gaza gam sungah a om ahi ve. Gaza mi khempeuh Hamas hi pah lo. Hamas i cih pen ei a ding gentehna bang gen leng, Zomi khempeuh pen, tua thautawi ZRA te cih bang, CNF te kihi pah lo. Ahi a Chin khempeuh maw. Ahi a tua CNF i cih, ZRA i cihte pen kua hiam cih leh Chin State sunga om hi cih dan hi kawikawi hi. Hih Hamas te pen thautawite hi maw. Thautawite hi. Thautawi migilo. Batazi ah Muslim a panpih deuhte hi. Amau kuan panpih hiam cih leh, hih amau i panpih dena i gen Syria ten panpih, Jordan ten panpih, Egypt ten panpih, Israel pen hi ahi ve. Hih a uai zong teng maw. Hih teng pen tua Gaza i cih hih a sante, hih West Bank i cihte pen Palestine mite a tam deuhna, Muslim a hat deuhna teng ahi ve. Maw, Muslim a hat deuhna teng hi. Inah bang hanga hih thu gen dihdih ka hiam cih leh, tu laitak pen nungkal inah i kikhop inah hih thu a piang khin mah hia leh, la hong gen kha kei mah vengin. Nungkal tua hun sung teng, tua ni teng lian hi lo hiam maw? A buai hun teng pawl ding ahi ven, Sani ni ci leng maw? Sani ni lian ei bel no lam ni tum khin, nungkal tua hun teng khawng a kibuai hi inah. Hihte a gam neu mahmah nakpin zantak ciang banga ka ngaihna ah a vanzat le tu laitaka thaupi bang lot khata a lot pen 5000 lawn ci maw kai ve maw? Gam neu cih taka neu nakpi in maw. A tua zahzah kuan panpih hiam cih leh, dena i cih i theih loh hanga hi a Syria te khawng hi a, Jordan te, Egypt te, lawmte, Arab gam kici in ah Muslim gam hun khatin a na panpih lua hi ve. A na panpih lua maw. Tua hanga amau a kuamah a kihta lo dan a om. Hi in ah, hi a kimu thei hi a, hi Syria gam om, hi Golan Heights a cih hi teng pen dena gen kik vat leng, 1967 kuma ni 6 sung hi teng kipawl in thakhat thu a sim ahi ve. Egypt gamte, Jordan tawh, Syria tawh kipawl a sim cianga Pasian in Israel te ompih in ah Jordan te kiang pana hi West Bank teng la zo ahi ve. Hi Syria te gam pana Golan Heights teng la zo ahi ve. Tua takte hi Egypt te kiang pana hi suk teng a lak suk ahi ve. Hi dong hi vang maw. Om lai ven tawh ong lak pha ni ngei maw. Koi ngen hiam a lak suk pen. A tunga amau bel Israel a kici gamlim pana phiat ding. Tua i Kawlgam a bang cian ai ngan ji thu bel gen hi kei mah vang hi. Zakhai lama kua minamte hia le a min mangngilh pahpah veng aw. Tuate i Zakhai Kala lamte a minama phiat ding cih khawng kam kipau zel hi ven maw. Tua mah banga amau Bangladesh lama va tai ven maw. Aw, Rohingya te en. Tua dana hi Israel pen gamlim pana phiat ding a veka man mangthangsak ding ci mawk ahi ve. Amau ngaihsutna maw hi Muslim gamtena. Hi Tapidaw gam. Amau lah hi ko ka pu ka pa gam pa ka lo hi ci. Israel mite lah ka pu Abraham khanga kipan Pasian in hi ko gam dinga ong piak hi a ci vilvel hi leuleu maw. Hi ko gam ding hi ci. Amau bel ko no tu nong tun man ko ana teng khin hi ung. Ko ka pu ka pa gam uh hi ci a kituhtuah hi ve. Hi Jerusalem Israel khawng maw. A tangthu ah. A thu ah bel amau a teng masa zaw ahi ve. Hi na, hi Palestine gamte hi na, kholphat bo, hi West Bank. West Bank maw, hi pen Jordan te kiang pan lak. Tua takte hi ah Gaza le hi suk teng pen Egypt te kiang pan a lak maw. Hi tengah ki en thei hiam? 47 kuma amau hi omna sa teng. Tua takte hi pen 49 ciang 67 hi, 67 i gengen dena ni 6 sung gal om ahi ve. Ni 6 sung gal tak ciang hi dong a huam vivet a la zo ahi ve. Egypt gam sung teng maw. Hi dong la zo, tua takte hi teng la, hi teng la, hi ah. West Bank la, hi Gaza le hi i huam sung teng khempeuh hi. Tuipi hi lam teng khempeuh zong Israel ten la ahi ve. Tua tak ciangah hi Syria te gamte kiang pana dena i cih. Hi a tunga na khat teng ong lai ve dena pen, a tunga pen bang ci hiam ci le Golan Heights ciang ei maw, Golan Heights gamla hi ei. Hi na, tuna bang thu ong piang hiam ci. Hi pen 67 kuma a kidona dan teng hi ei maw, 67 kuma a kidona, hi lam teng a kido, a tua lama ten do, nisuahna lama ten zong do, a sak lama ten zong do, suk hi bel tuipi ahih cianga maw, ahi zong Pasian in ompihna, ni 6 sunga amau zo khin mang ahi ve. Zawh khit bek tha lo a, a gam pawlkhat, hi ta zong laksak, hi ta zong laksak, a tunga ta zong, Syria ta zong la, Jordan ta zong laksak maw, hi pen ni 7 sung gal sunga a do teng, Egypt, Jordan le Syria teng hi na, 73 takte, Jordan te bel pa nawn kei ven, Egypt te le Syria ten na do kik maw. Hi tengah 73 takte maw. Hi na, Hih teng en leuleu vo. Israel-te i gam Golan Heights a lakna, Jordan-te gam West Bank a lakna, Egypt-te gam hih Sinai mual suk teng le Gaza a lakna, tua teng hi. Tua pen lawmte tu dong a khe ci le ven a la kik mang nuam ai ve maw. Hih a la kik mang nuam. Tua teng hi na a lamdangpi khat hi. Ina a naingan ji thu bel a gen hi sam kei ve hangin. Bang hang hihte kitom zel hiam, hih sim nuam zel hiam cih bel Lai Siangtho a za a, Lai Siangtho sung zong a om hi maw. Lai Siangtho sungah a om ngiat hi na. Hihte pen kuan na panpih zel hiam cih leh hih Israel-te khawng hih Jordan lamte khawng hih Egypt lamte khawng pen zinan piang ahih cianga a diaka hih zinan pianna gamte pen tuma a America ah tua party nih om ina, Republican le Democratic om ina. Democratic tu laitakah Democratic te uk sung ai ve. Republican bel tua a beisa Donald Trump te pawl maw. Tuate uk sung tuma Democratic te uk sung a President Obama mivompa bangin a mivom i cih takte, President amah bek hi pan ahih ciang tua a mivom ahih mana a simmawh gen cih bang hi lo hi maw. A mi a i thei pah ding i cihna pong hi na. Tua pa bangin a bangzah tak na huh man hiam cih leh a kigen cianga billion 300 bang a na pia hi ve maw. Billion 300 bang na pia ahih cianga tua hanga hih Arab gam pawlkhat penin na senpi mahmah dan hi. Thauvui thautang deih nadinga maw. Na senpi mahmah ina, in tua teng mah zong hih naingan ji tamaten kimawhmawhsak maw. A kimawhmawhsak hin, ahi zong na, hih pen a beisa thu ahih takte ei cih thei om tuan kei maw. Ei cih thei om tuan kei na. Tu laitakin ah Israel pen tunung na ngai kha uh nam thei keng, tua ei mi khat a om. Na thei kha mah uh hia, hia Doctor Tuang Za Khai. Kua khuate hia le thei lian kei mah vengin, a min Facebook panna khat kei mah vengin. Thei kha mah ven uh te no. Ken la na ngai kei veng, Sia CK Khai tawh interview na bang ka ngaih takte. Israel pen tu laitak buai cih takin buai, amau zong bang ci ding a, hih a galte na. Bang hang hiam cih leh a hi thei ding thu, ei Kawlgam a, i Kawlgam i buai a, Tedim gam ciang ci ni, Zogam khawng i buai zong takte. Amah, hih Israel i cih hanga, a hihte, hih West Bank te khawng, hih Golan Heights te, hih lama te cih pen, amau pen, kum tampi a na om khawm ahih cianga, zi le ta kipi mang ci ai ve. Maw, a Israel te bek a na teng hi lo in. Hih lama a makte zong om, a tanute zong om, a tute zong om, hih sung zong a tua dan ahih cianga, thu le la khat peuhpeuh pen Israel te pen thukan siam mahmah hi kici nak pen ahi hanga, amau sung zong a, a langte a na gum veve ding, a tute, a mote, a makte cih khawng amau u le nau beh le phung a na kiman mang ahih cianga, tulai kampau leng Kawlgam kampau na a dalan hun khat a na om hi maw kai. Maw, tua hanga amau thukan ta ding zong a, koi pen man ahi a, koi ci hiam cih thu a ging khempeuh ol lo ci, tua pen mawhsak thei om lo maw. Tulaitaka min a kimawhsak mahmah pen Israel pen gal lama kisiam mahmah a, gal lama minthang mahmah hi a, koi ci hiam cih tua teng a gen vat nuam hi zaw ngei, tua tawh kisai in ah. Hih dana i genna tawh kibang hi maw. Nidanga Palestine i cih tua na khat te ukna gam sung teng a thuneihna teng British te na suahtakna a piak zawh tak cianga amau gam hi ciang bek tua Muslim te hi ciang bek a thu nei in ah, 44 za khai nung bek maw, 44 ciang. Tua zawh takte 67 tua gal leuleu takte hih Israel lamten Zomang Jewish ten Zomang ahih cianga hih teng bekah amau a gam uh om lai. West Bank teng le hih Gaza teng bekah tua lawmte tua teng bekah ta lai. Tua takte hih a kum hong beibei inah 20 bang takte hih teng nangawn zong pawlkhat heukek mang maw. 15 ciang khawng bekin tua hangah mah a kitomtom ahi ve. Maw a kitomtom hinah tua teng dena hia kong lahsa hinah hih pen 73 kum bang hang hiam hih hong gen kei hiam cileh a kum pen 2023 pan 73 dok leu cin kum 54 lian ahi ve. Kum 50 Jubilee. Tunung gen ngei hang maw. Pentecost zong ni 50, Topa Jesu a thawh zawh ni 50 Jubilee. Hih Jubilee kum pen Israel ta dingah a thupi mahmah khat. Ni 50 cih khawng, kum 50 cih khawng thupi mahmah khat. Hih in bang thu hong tawh ding hiam cih leh vai thupi khat hong om ding hi cia mi tampi takin a kingaihsun hi maw, a kingaihsun pawlkhat mi tampi takin a kingaihsun hi. Ahi zong kei lian bangin bang ngaihsun ka hiam cih leh kei mimal inah bang bang hi zong Israel pen kuakuan do ta leh, a tunglam pan kido suk ta leh, nisuahna lam pan kido ta leh, a nuai lam pan kido to kik ta leh, Israel pen Pasian in nusia lo hi. Israel a kempa pen lusu lo a zong ihmu lo hi. Amen. Bang bang hi zong inah gal lel ding tawh kibang mah inteh hi zong ni khat ni teh zo veve Pasian ompih dinga gualzawhna ngah veve ding hi cih ei Lai Siangtho thu um ta dinga tua i siksan hi. Tua khit takte bang hi lai hiam cih leh tu laitak din munah tua hi leh galpi thumna a piang nam maw, leitung bei petmah ding ahi nam maw, mata inn lama omte khawngin ka mote bang uh Mali paisak pana bang ci mawk ding khawng na ci uh le maw. Ka pa ka tate uh tu laitak gam dangah om ven bang cih peuhmah ding, koi cih peuhmah ding hi a guai. Galpi thumna hong piang leitung bei le ci. Kei bang kei lian bangin kei upna ah patau kei un. Galpi thumna hong piang zong piang thei mah inteh, ahi zong tua ma inah ei upna hi leh rapture hong om masa ding hi. Amen. Rapture hong om masa ding hi. Gimna lianpi sungah Pasian in hong lutsak lo dinga, gal le sa sungah Pasian hong lutsak lo dinga, ahi zongin Jesu Khazih Gumpa le Honpa na neih kei a, Khazih tawh na kizop kei leh, rapture na pa kei leh, lak tawh a na pa kei leh, Khazih in a si tawh ama sawpsiang mi hong hup a na pa kei leh bel zong galpi thumna sung hi ta leh, gimna lianpi sung hi ta leh, gal le sa lakah lut kha mah ve ni cin. Ahi zong na lut nop kei leh, na u na nau, na mo, na tu na tate tawh kimuh ding sangin Khazih tawh kimuh masak ding tua lawp zaw ni cih gen nuam hi a ngei maw. Khazih tawh kimuh masak ding. Bang hang hiam cih leh leitung pen kikhenna gam hi maw. Tunung deuh mah zanzan hal tang hi a, leitawh tana Pa Hau Kam Hang nusiat mah tawh a kivui zong maw. Hih bang i ngaihsut teh leitung pen kikhenna gam hi ei maw. Tunung deuh mah zong hi a, Deihmante pu hi mah tawh Kawlpi a Pa Pau maw, Pu Pau mah tawh. Kei bang thei peuhmah i ngei a, a thunuam mahmah khat galkap sung pa hong ci ven maw, a zi pen Siante hi a le. Sian lam hi mah tawh in, ko Kawlpi a Sia Liante kiangah, Sia Thang Za Liante tawh tua Beren a kici lanlan, ken bel Beren ci tuan, ken RTC EBC ci vengin. Tua lai-a a kithuah peuhmah ka hi uh ciah maw. Hinah leitung pen dahna kahna kikhenna gam hi mah, ahi zong kikhen lohna ding mun khat om a, tua pen Jesu Khazih sung hi. Inah bang bai zong galgim nam mah ta leh, tua ma inah Jesu Khazih a umte pen Topa inah tua gal sung panin tua gimna lianpi a phul kha lo ding, a nawk kha lo ding, a ciam kha lo ding hong la ding hi. Hih Zoom sunga a om u le nau khempeuh, gal le sa tawh lau loin kei Jesu Khazih inah ong la mah tam maw ci-a i kigen zawk ding, tulai gal le sa sangin ei a ding ong nai mahmah, gal le sa ong nai mahmah pen Khazih ong pai kua nai zaw taktak hi ta maw cih lamah ngaihsun zaw a, i ready zawk ding tua pen. Tu no lam tu nitak pen ko kiang tu zingsang na tua tawh, hih gal thu teng koi teng hi a, a kigengen koi teng hi a, gal pianna gunkhawm khuataw khawng ei na maw cih, na cih khak uh le maw, i lama ten, tua dan teng hi, gamlim teng cih tua ka lungsim sunga tu tenga ong phawng teng hun khenna bel ci a dam le mai lama zom nin, tua hun khenna mah i a bulpi a hun ong nai mahmah, i kongbiang ong tung petmah, i bangkua ong kan dekdek hi a ci nuam hi a ngei maw. Bangkua ong kan dekdek hi tan ei i na ready hiam cih tua gen hi a ngei. Lungdam ei, genna hoih sunsun Topa na mimal a ding thupha ong piaksak ta hen.